Faly magnano mbola tsaratsika jiaby agny magnaraka fandaragna tafakanto zay fandaragna iarahantsika mikorokoragna mahakasika zay zavakanto zegny. Manambahiny antsika niany iaraka hikoragna amintsika ty agnatin'ny fandaragna ty. Tombony mahazatra moa atsika matetiky maromaro ny karazagna zay talenta zay hitantsika na karazagna zavakanto hitantsika eto. Atsika niany hikoragna amin'olo araiky zay agnisan'ny marobe ny sanganasa amin'iregny clip isan-karazagna zegny hitantsika nefa tsy haintsika azovy mambadiky zo ao nefa misy olo ambadiky raha hitantsika maro tsara be clip jiabijiaby regny. Alô tsika hikoragna amin'ny réalisateur araiky zay iaraka hikorokoragna amintsika eto tafatafa amintsika eto mba azovy mba io hitanareo io ino ny lalagna nandalovany, ino raha hitantsika agnatiny regny fagnomanagna karazagna clip maro tsara be regny. Alô arao hatramin'ny farany. Ya, magnano mbola tsaratsika jiaby zay magnaraka fandaragna tafakanto zay iaragna amin'ny Zokiben Jupiter zegny. Niany zay misy interview iaragnantsika amin'ny tafatafa eto ary vognona mal question-ny Zoky lahaty zay za. Voalohany moa za moa agnarako zegny tegna agnarako zegny Eric Christian de nom de scène-naka zay Loic Media. Ny antony avian'ny Loic Media zegny taloha zay tamin'ny 2014 zegny agnaraka ta Facebook zay Nadji Loic. Tafitonga izy mbola ny danse ay misy tagnatin'ny monde ny resaka raha audiovisuel momba média zay feky fa azy mbola ny danse tamin'ny 2014 de agnaraka tam zegny Nadji Loic tagnarana Facebook fo zegny izy de agnarana zegny azony za tamin'ny quartier maro be Loic de nandeha mo fotoagna zay tamin'ny 2019 ngala 20 tamin'ny moment ny coronavirus teo igny zegny teo zay lesaka confinement zay navy de taloha zany danse de teo zegny tampy teo zegny le fanaovagna danse tsy tamizay fotoagna tsy tananaovagna danse karaha tigny de za aminay zegny tsisy passe karaha igny zegny taminay taloha ndraiky navy nisy trano nipitrahana taloha zegny misy wifi da tena izy tsisy passe igny de misy wifi zegny io de danse zay fa tapy fa fotoagna zay tsy tany naovagna satsy eto vorivory zegny io tsy zay raha atao tafiliky tafizaza clip zegny amin'ny YouTube karaha igny de igny amizay zegny natonga za zegny karaha hitako intéressé be za zegny resaka vidéo fotony za tia mitandre resaka son zay tiako zay fa za amin'ny danse zegny tia mitandre resaka son za amizay zegny tsisy passe tsy raha atao tia za mizaza clip zay za tia mizaza vidéo de volako za mba tianatra arabaky vidéo ty de mizaha tutoriel zay za mizaha tutoriel karaha igny zegny igny zay le nasariky za zegny tafiditra agnatin'ny monde-ny vidéo zegny.
magasin global zany apetrategna fa non tsy possible zay detanao apetrategna fa tsy misy na olo idôlinao hely zegny io na misy exemple hitanao dia anao nagnaraka raha igny tsy possible zay detanao dia zany agnaty tsy possible fa za zegny singa zegny Andy Lewis inga zazagasy igny efa izy fahaizan'olo maro izy zegny inga zay photographe izy fa moment zay midanse zegny izy mpangala vidéo dansenay zegny dia karaha tiako hoe mizara ataony io koa zay nasaraka za zay nagnano matetiky izy zay magnano danse za zay magnaraka izy fa magnaraka izy magnano vidéo karaha igny izy magnano vidéo danse karakaraha magnangala sary dia izy zegny tegna nasaraka za fotony zay koa izy manafinakapo tamizay zay bochare koa dia tamin'ny terminal dia izy le tegna nasaraka za hoe za magnano katony ingaty sy mba karakory raha ty fotony tamizay tsisy raha tamizay fotoagna tsy nika andeha gn'iny fa izy te antranotra fo dia vita tamizay fotoagna le tegna hitako mahasarotry zegny amin'ny côté nakapaka za resaka image zegny naka resaka vidéo fo zegny naka le mahasarotry zegny réalisation qui dit réalisation zay zegny raha agnaty jerinao andeha aboaka anao sarotry ko mivolagna hoe raha agnaty jerinakazo karaha zao andeha aboakako ary zay le mahasarotry izy anao mety misy inspiration nakao karaha zay fa le andeha exploiter zay mahasarotry izy le karakory ny façon de agnaboaka zay le raha zay zegny le hitako difficulté hely zegny aminazy le fagnanovagna izy karaha zay ny tegna ny zegny izy koa zay koa olo araiky zay mivolagna izy na rédera namako zegny miamby za misy raha ohatra gamy za vota mahita raha manjary diso izy ndraiky tsoroky direct hoe diso zegny izy zegny tegna maro taloha za ty na ordinateur tsisy taminaka za zegny na tsisy raha misy aminaka na araiky ke tagnana raha tsy tagnana definitif misy aminaka fa za zegny mipetapetaka amin'olo misy matériel mindrigna karaha zay za tamizay za mbola nisy PC hely zany mivangany mamako machine gamer fa samaky G zay le raha dia zay zegny tafara zegny fianarako montage koa io tsy machine puissant fa io ndraika vitako raha puissant ndraiky io zegny tsy voatery zegny anao misy raha haute gamme zegny vonao mety raha manjary fa ny tegna ny important zegny misy olo boka surtout amin'ny caméra za mila misika za mila redy vota raha manjary no tsy karaha zegny fa izy koa zay anao misy raha ela nagnano ka ena mi-exploiter izy na mavita raha manjary par rapport n'olo misy raha jiaby manjary misy olo mivita raha misy matériel tsara fa tsy mivita raha manjary zegny arakaraka fahaizanao le raha zegny arakaraka fahaizanao mi-exploiter an-tagnanao zay tegna marigny zay vitanao raha manjary Penny on the beat. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hi, Baba. Marigny talotagny nisy fa taminao nahitako afizany lova sy tsikitsiky sy afaliagna sy afanagna fogna oh baby asia lagny fa za tavela fianiko jiaby ankiko aminao mandraky zay anao fa tagnatagna tiako agnatiny fô matokisa fa tsy midika anao za masaky magnabaribary amin'olo jiaby lafams zaho pare fô agnaraka anao agnano fomba jiaby voady mety atao anao zaraky fa ataoko vady matokisa fa za tsy ampirafy agnaraka zao tany misy anao de fa mpizoanao mety fô tsy anao premier amour nakafa taminao za tamagna nahitako siry lova ezako afizany lohov tsy anao premier amour nakafa taminao za tamagna nahitako siry lova na ezako afizany lohov
zarek viavy tegna izy matokisy fampiadanako fonao bigna fidirako fataoko fombako Nanyelanyelan tanisi ano Nankilako aketo ano Si mialanga tifok lo manganga mandinkano Baby Samasak mga barbar Amnul tabla fans Sao pare fo Angarakano Angani fomba jabi voad meti ato Ano zarak fa atok vad Matuki sa fasa champraf Angaraka zatan misa no De fa pisu ano make fire Sano premier amor na kafatam na uzeta mga Naitap sirin lova Eza kwa fizan love Sano premier amor na kafatam na uzeta mga Naitap sirin lova Na eza kwa fizan love Kartony zaza ko fandegna amin'ny religion za raiky zay za aminaka manokana za tsy mahay ny hafa fa le aminakazy côté nakazy voany zigny dako misy esprit d'équipe za izy tiako mandeha solo bon le raha vitako solo za izy managny esprit d'équipe zay karaha toy vazaha misy vazaha baka andafa agny ireo zegny magnano film iny vitan'olo araiky fa ireo magnano esprit d'équipe maro na misy olo sagnany religion film araiky zegny bon za izy misy esprit karaha zay za nakazy andegnandraha za izy mamory équipe naka misy équipe na la famille zany zandroka be zay alaiky reo former équipe zegny ireo de za aminay aloha zany andegnano izy za zay mivory zay za reo zay avoriko zay reo atsika raha karaha zao anao ty zay fa ranitaontsika fahavagny zay fa raha zay mizarazara zay tasy nakazy zegny karaha zay zegny izy za zegny esprit d'équipe zegny za kofa andegnano raha avory zay olo jiaby samy managna tashinany na raha izy vitako izy fa zary fa zay magna raha an équipe zegny izy sady mamampivoatra koa baka le raha an équipe fa paraparanao za raiky sy nitana izy zegny karaha zegny la plupart baka amin'ny côté ny clip matetiky zegny ohatra artiste avy aminaka zegny izy voalohany izy tsisy idée fa za vitaka clip manjary fo izy de za amizay misy arakaraka le sonany zegny zany nangana inspiration naka zegny sonany zay avy ndraiky inspiration za zegny mandiniky raha zegny agnatin'ny 2 jours 3 jours za zegny mandiniky fo zegny satria lany fotoagna za mandiniky par rapport à vitavita hoaso za tsy magnano ohatra exemple zay misy artiste raiky avy aminaka za zany clip izy ohatra avy aminaka maraindraigny izy après midi za tsy magnano fôty zegny za tiako mavita raha zay manjary le fanany zay afapô le olo jiaby samba fa za koa afapô zay za zay mandiniky agnaty 2 jours 3 jours mandana fotoagna amizay za mandiniky le raha zegny diniky tsara zegny izy après amizay zegny za antegny magna réalisation zegny matetiky artiste zegny matetiky izy mitavandra réalisateur fa zegny izy magnano raha izy tsisy idée fa sisy tegna raha manjary de anao fa zegny misy mikarokaro zegny ataontsika aminazy ataontsika zay raha vangainao zegny raha tadiavintsika izy mizara tadiaviny jiaby de izy zegny fagnano magna réalisation tsara aminay zegny karaha zay zegny izy Inevitable, faman na tete rebel. Inevitable, faman na tete rebel. Botana faц, matanta viam kac. Boba inspiration ko champa viam touch. Talenta na kamar karama rozan fast. Itale mazet ang enemy. Jatomban sada sandra kambul. Abaratan timan sada kalkunin ulum. Tiblot klatam fat na vandulum. Tananane temi santun kon luar. Titi kon varatsaza ko chimiar mampajambalam se kamfaka befo chim tuvin pisaka. Tifan nakakaramanga mesodaka amput sufing pizza zarwel kilang up next time. Alwe, sanka barta chimets alwe. Batman criminal mi pet le feu. Alwe, sanka barta chimets alwe. Batman criminal mi pet le feu. Sanbot
Varavaranga fatsin kong zanit Kangatin mo din music si sakabong Talenta mis fangay team sangango Mga palanga masman famapanguro Liune Jamaica faze nambelando teto Ang aputilan zani tengal na music show Afa ni mampita ten fafa nekin tengam fuwa Kulanga tsisima zavatanga ten san balanga blua Alwe San kabarta timets alwe Alwe Batman criminal mi pet leve Alwe San kabarta timets alwe Batman criminal mi pet leve Botana faț, matanta viam caț Buba ke inspiration ko champa viam tat Talenta na kamar karama rozan fas Mitande mazetanga nenemi Tia tomban sada sandra kambun Avara tanti man sada kalkunin ulum Ti blot klat tam fat na vandulum Tananane temi santun kom luan Milata kanga tik zaman inevitable Rangbala elfa man na tetin rebel Nataka tet patu anonare Mas fomisa an put suffering tandem Milata kanga tik zaman inevitable Rangbala elfa man na tetin rebel Nataka tet patu anonare Mas fomisa an put suffering tandem Alwe Sanka barta timets alwe Batman criminal mi pet leve Alwe Sanka barta timets alwe Batman criminal mi pet leve E na casa karati za tsy mahay fa za mavita io zegny na misy za ka fany Marvel voalohany fany za mahay Marvel izy studio Marvel super-héros aby za voalohany za zay fany raha super-héros na film io na jeu za zay fany zay za une fois za mety raha film agny ohatra za tsy mahay nindro araiky mavita raha ataondro ndraiky izy vita fo zegny magnano mi-exploiter izy zegny amin'ny façon-nakazy raha tsisy raha tsisy zay formule zay zo tsisy zay formule ka fa karaha zegny tsisy karaha zay fotona magnano izy fa anao misy zegny magnano anao amin'ny façon-nao karaha ataonao manoatra tsisy ke anoatra formule zegny mpa tsy raha soratra fa anao fo zegny mahay fa raha ataonao izy fa message fo zegny avy amin'ny raha tianao vigna fo zegny izy raha misy raha zay tokary amindray zegny mi-exploiter izy ataoko amin'ny façon-nakahy fo zegny diniko izy tsendriky izy karaha anaovako izy ty après izy ataoko amin'izay karaha zegny ataoko magnano izy za ndraiky amin'ny année 2023 ty somary maromaro zay projet ndeha ataoko koa zegny sady surtout niveau clip zegny misy raha hitanareo fo zegny atao tsy misy raha vaovao tsy raha fitanareo maso zegny andeha exploiter amin'ny 2023 ty zegny zany fa tamin'ny 2022 za zegny nagnomagna fo fa 2023 zegny za agnaboaka izy amin'izay zay za fa le projet mo mbola tsy de misy araiky appareil clip atrety mbola clip atretika zegny izy io anao teo zegny misy film court-métrage anao karaha ty ya izy zegny mbola projet afaka atao zegny izy koa zegny izy ka matériel boka baseny zo fotony atrety za mbola matériel ny clip zegny karaha tegna ny bantoeraka zegny aminakazy ty zegny fa izy koa zegny fa azo zay raha jiaby donc ka fa magnano film zegny tsisy dikany magnano izy fotony boka clip sarotsarotra par rapport magnano film boka mora atao par rapport be i matériel fa zay baseny inty resaka fanaovagna film zegny karaha zay izy ya nouveau idole boka tena volagny izy fampizaoko izy za zegny bon tsy hoe Madagasikara tsy tiako tsy hoe tsy tiako raha be keto fa mba za zegny tia fivoaragna any ivelany zay voalohany tsy le fivoaragna Madagasikara zay tiako araigna fa le fivoaragna any ivelany misy réalisateur en Amérique misy mety midy zegny zay zegny idole zay izy aminakazy zegny fotony l'inspiration niringa mihitsy zegny tiako zegny reo zegny miavaka isika reo magnano raha zay tegna marina miavaka zegny reo isika reo réalisation ndraha karaha igny zegny le Madagasikara ndraiky samy tiako jiaby fa misy koa tiateny par rapport n'le tiantena eto zany misy tegna tiantena koa agny zany to Madagasikara samy tiako jiaby tsisy alako
Samy magnaboaka raha tsara fo io, samy magnaboaka le fahaiza izy kanany jiaby. Fa le tegna le idôlenaka fo zay agny ivelany zegny izy. Le fivoaragna misy zay tiako haregna zegny. Karaha Uyaba. Kanyam dano sananja fazatar na mali autono if chaitano adiswanga kerachi na tok wangano makwaza fai amara zano kutenga fadisaka chisa nando no maitara kutenza amara zano kutenga efa empata soza tila ni noftwanza wo wote itaftyavanga ni no wo Tarinisia sambaranga Vitiavanga yuku chisfatu kisanga chisrapare Vitiavanga yuku chisya sambaranga chisramande Vitiavanga yuku chisfatu kisanga chisrapare Vitiavanga yuku chisya sambaranga chisramande Wabu chaya bae Chaya bay, Babu Chaya bay, Babu Chaya bay. Jackie Jackie samba mila tam tam. Jackie zamba mila saf Nefan Jack tonga vyanya nosyak Parachina tok ola zatie no gijay Ale kuza utajinyafa Ratifa chitafa Ala na dubulu mbwege Ale kuza moja mpaba Ratifa chiyova Ukushima dingege Nzawo Wote itaftyavanga Ninowo Tarinisia sambaranga Vitiavanga yuku chisfatu kisanga chisrapare Vitiavanga yuku chisya sambaranga chisramande Vitiavanga yuku chisfatu kisanga chisrapare Vitiavanga yuku chisya sambaranga chisramande Babu chaya bay Chaya bay, Babu Chaya bay, Babu Chaya bay. On the beat. Yeah, le after zegny Amerika mizandry karaha zao koa. Satria koa zaho mbola votsela zay za indrika tamin'ny monty mbola avy tamin'ny 2019. Tamin'ny 2019 nagnano. Le after moa tsisy raha tokony mampakivy. Même zegny anao zao tsisy raha hainao. Taloha za tamin'ny 2019 za tsisy raha haiko. Nanambotra caméra fo tsy haiko fa za fo zay misy midibouille. Za zay mampianatra tegna. Za tsy mitavandra olo. Ohatra za andeha hianatra amin'olo karaha zao beka zahay. Za andeha hagnano formation karaha zao Tananarivo. Za andeha hagnano formation karaha zao tsy haiko fa ia. Tsy zay le plus important fa fahaizanao magnano recherche. Karaha ataoko ty isan'andro mandany fotoagna mandeha cyber, mandany vola. Mianatra raha fo isan'andro. Amin'izy igny za mba tiako fahaizana ka zay mitombo. Za tsy mitavandra olo zegny. Raha koa andeha hagnano formation boka amin'olo. Raha gny tanianao ifo boka ambarananao. Ya, zay fo.
Izy koa ndraiky anao magnano recherche, zegny raha titanao recherche azonao, zay tsy mitovy izy. Misy olo koa very lalina. Zaho izy nagnano formation karaha zao Tananarivo agny, ya capitale baka agny. Fa tsy conseil mo karaha zegny fa conseil nakao fa zegny anao mihitsy mizava tutoriel amin'ny réseau. Tutoriel na mamino 100 giga lenao, ka enao 100 giga zegny tsy possible anao tsahera. Anao tegna formation zay baka raha zegny tenany olo fo zegny mbarananao fa tsy fahaizana ananjy zegny defindra aminao. Ndraiky karaha zay zegny izy. Mizara zegny magnano exploitation zegny, magnano recherche. Mizava raha YouTube, feno tutoriel ô. Za ty nahaizako raha ty tutoriel fa zegny zavako. De igny koa zegny hitako nampa misy évolution zabe koa zegny. Omre zakivy. Fotony za ty taloha koa tsisy na matériel tsy taminaka volagniko igny. Fa za fa zegny mavita raha manjary fa zay za. Anao ka tsisy aza kivikivy hoe matériel, tsisy raha matériel, tsy vita matériel manjary, tsy vita raha manjary, anao aza kivikivy zegny. Raha an-tagnanao fa zegny indesy magnano raha manjary. Fa iny mavita raha tsara fa zegny anao. Karaha zay. Le avitranaka am'le mpagnaraka, na le mpagnaraka tsy mpagnaraka, na le fa nahitahita le votra fa vita igny. Aza mavozo magnantogna igny. Surtout amin'ny antsika amin'ny 2023 ty zegny volagniko teo maro zegny raha andeha boaka antsika amin'ny 2023 ty. Antsika fa misy page Facebook agny afaka mi-contact direct, afaka mi-contact mikoragna misy mamaly fo zay ô. Fôtony efa maro zay équipe-naka zegny mitondra page-naka, misy olo mamaly fo zegny ô, isaka olo koa fa mandefa message zegny ô. Avô zegny efa misy chaîne YouTube koa tsika agny, efa maro zegny raha tsy aboaka Facebook alefaka amin'ny YouTube agny zegny. Afaka mitsidiky page chaîne YouTube koa tsika Loic Media zay agny, le page Facebook koa zay Loic Media. Karaha zay zegny izy. Igny fandaragna niaraka tamin'ny ben'ny Jupiter teo igny ary tamin'ny fandaragna Tafakanto. Isaoragna zegny izy nandre zay taty ary angatahana koa zegny hafa zegny mba andalo aty fa karaha zegny zato e. Mba hitanareo raha nandalindalo teo igny tsisy raha maratsy izy zegny. Igny zegny mampitambatra zay le raha. Ka mba misy raha tianao essayez contacter ben'ny Jupiter ao fo de ireo vao nandrenareo. Merci. Ya, regnitsika teo igny, hitantsika teo igny. Za zao fomba Loic agnisan'ny réalisateur zegny teo igny. Niaraka nikorokoragna tamintsika teo izy mahakasiky ataoko hoe maromaro lafiny raha nikoragna teo igny. Izy manko matetika atsika tsy atsika zao vola ambadiky raha ty io ambadiky caméra io mba andraraiky mba ho hitanareo koa zao vola ambadiky ty mpagnatotosa ty émission ty fa samby mpamokatra mpagnano raha manjary aby ny olo jiaby agnatin'izay talenta zegny fa ataoko nahampy zay koragna teo igny maro raha nifampizarana Loic tamintsika teo igny ary sanganasa maro isan-karazany atsika agny koa agnisan'ny mahavariagna tsara be mampatiagnano koa agnatin'izay. Izy moa fanambarany teo igny tsy sasatra zay hita amin'ny fandaharana raha anao managna talenta sy managna zay karazagna raha tianao ifampizaragna amin'ny mpagnaraka atsika afaka mandray anjara afaka mikaiky zay ahafahanao magnantogno zay ahafahantsika mifampizara agnatin'ity fandaharana ty. Angambany zegny ny ela fa ny magnaraka koa zavatsika azovo koa mety ho vahiny eto fa isaorako atsika jiaby agny nagnaraka zay hatramin'ny farany veloma mandrapitafa amin'ny magnaraka koa.
fire.